Obiggota tha puribo, dokkotao puribo, parodorshitao puribo, te dole gome dale dan kormo sompadon guribar je pronali, sil palebar je silor sufol age, edik guri sil palele dole gome dale phol oi. Te se sil palanan jodi tumi dole jano, ar jodi bhabona kormo niyomito goro, toile ei tinanottun dangor dangor sugo phol lab obo. Buddho somoye ei Utpol Bonna de, Utpol Bonna jiboni ek jormotte gorib kule jormo loye Utpol Bonna. Se rajyot rajar ji, dhoni manuchchuno jiyuni bor bor ekkan bojor utsob goron. Se utsobot ekkere nami dami habor sugor, ron pinon, teret teret sile suloi loi loi se onusthanot jogdan goron ba onusthanot jan. Tattuno ekdin ek somoy mone hotte dol ekko dami habor sugor loi loi se onusthanot ekkena jebatte. Kintu dukker bisoy, gorib, habor sugor lobar moto samortho nei, mone hole je no pare. Ek bojor te plan gocche de, je kore hok, gabur sagor guri guroi ole dol ekko habor, dol ekkan dress mottun lo puribo. 3 bojor porjonto porishrom gocche, gaburgiri gocche adi. Uggo dhoni majon manjo gorot. 1 bojor gelo, 2 bojor gelo, 3 bojor gelo, balukkun tenga tugei. Te tugei tugoi, sei utsob ecche. Te haboran lologoi, ek dress lologoi, te loi loi gada ji. Te gada jeinei gatti. Te gadi gudi habor sugorani bodolibode, sei muhutte uggo degede bhante. Te se bhante uyo emon ekkan poristitir sommukhin oye, tar kutir tare daged gocchon. Se dagettun emon daged gorana gocchon, habor sugorani bekkani hari nejeyon doi. Bhante bottun ai. Bek habor sugorani hari nejeyon doi. Se bhante bo icche olode oi laj nibaron guribatte hada tada sile suloi sinik gurinei apatoto ei habor silai para gurinei sileye de, uri bini age siyen. Te siyeni digine te sinni. Deganar sathe sathe te sinde gurilode, o, otido pabor phole mui gorib kule ecchong. Emon gorib, emon gorib, ekkan dami dress hinibatte jeinei 3 bojor mottun gabur gora hocche. 3 bojoro gaburo binimoye je parishromik peyong, siyottun ei haborani hinilung. Te ei haborani hinyonge, iyeni do urileyo hono jonommo ojonomor guri no thebo. Hakkonni, mane onusthan odon, mone mone sinde gorette ai. Te ekka bhante bo tar je poristiti, je obosta, mui judi ikkine ei haborani urong, hakkonni suk pembe. Ar judi ei muhutte bhante bo lagette upojukto kalo upojogi dan donge oi, jonmo jonmantore mor suk obo, ar gorib kule no jemar. Hi gurim? Monanno jutto gurilung. Ses porjonto siddhanto olode, na, habor subor onitto, hanokkonni, mui judi upojukto ei sujugot bhante bore haborani dan di parong, iyeno dokke mor punyo jibonot no obo ar. Ei sujugot mui bhante bore haborani dan dim. Te se haborani, haboran dibak gocche. Te ek bak dan dilo, te bhante bo pinilo. Te ke pini puno saide aro hiyet nei. Ontorbachchano dokkori bebohar gocche uan, te ikke saide hiyet nei. Na, iyeno no lombe, iyeno dan dimbi. Te bek haborani dan dilo, te bhante bo siyen dol guri nejei nejei sibor banenei bebohar gocche oi age. Ei se tar punyo sritiyan ajibon amoron te soron monot ragiye. Dan dede siyot bor mappi. O bhante, ei habor danor punyor phole dukko mukti nirban no ona porjonto gorib hule no jang para, habor sugoror obhab onoton no oi para. Ebong ei punyor phole emon dol ejongoi, emon dol ejongoi, mo attiyo aponjon beti reke je hono morot more dilibago mohito on para. Bor makke diye di. Mane Changma ode ekkere pagol on para. Udmat on para aide. Tene kore te bor makke bhante bo tor monoskamona puron ok, sadhu sadhu hone jiyegoi. Ei se punyo gojje de kormoan, oi dan kormo otte. Ja punyo tomar utponno lab guribar sele, punyo kriya bostur sutro upodes mote dan kormottun punyo utponno oi, sil palanattun punyo utponno oi, bhabona kormottun punyo utponno oi. Te hi gocche? Silun palana somare adorso dola bade. Se muhutte te habor dan gocche. Ei se habor dano punyon ajibon mone ragiye, motte se sil soron guri mocche mocche sorgot jeyegoi. Se sorgo sidiyo te se sukkani bekkani peyegoi. Sorgo suk, koti koti bojor debo suk, debo sompotti bhog gurinei ei monusyo logot eccheyo birat dhoni hule jormo loyegi. Tar pore sangadik dhoni majon thagoye. Emon dol, emon dol, emon dol, ta nang Madhuri. Jokkene dangor sundor oye, tare degile attiyo aponjon betito je dege tare lobar mone hoide. Eto dol, eto dol milebo de. Te ekke hi oye? Ta bede gatte ta jibo gunoboti, rupoboti, siloboti, proggaboti. Ibe ekmatro mor gorot jormo olede bole hi konya rotno hoide ai de, ji rotno. Ibe ekmatro upojukto rajar, te upojukto de mo jibo. Te rajare te prostab padi. Bile Maharaj, mo gorot ekko konya rotno utponno oye. Tor judi monot pore, mui hintu mo jibore tore somprodan guribar sang, mane tore dan dibar sang. Hobor padelo de ai. Ete hobor pade hudoi raja olode tar do oi gotok gonok Brahmon agon de. Te Brahmonore dagi duo hoide jodi omuk jagat, omuk majonyer ukko bole je age, asole te hi sulokkona, mane lokkon jukto dol age kina, tumi jenei bichar guri sogoi, todonto guri sagoi, bala mondo se jogoi. Ikke jemon bodu anile tin pura, di pura, tin pura, sini ekkena goron ni. O. Te sini gurinei tumi ekkena age age ekka sogo jo milebo asole abo hoda loi, hame hoda thik age na nei. Te Brahmonun kotok giri bo thik guribatte rajar gelak. Hintu je jui bocchondoi dole gome dale poribeson guri ro. Ha, ami bai bojalo. Sacche macche gurinei hana dana sasti dibo, appayon guribo de ai, poribeson guribo de ai. Sei muhutte hana dana hebatte Brahmonuni upokrom gojjon nei ai de, hebar. Sei muhutte jokkene sasti dibo eccheyo, eccheyo bek Brahmonun, bek kere tare dekkon, bek guri bellon. Je dege te a, je dege te a de. Te tarar bebohar deginei tiroskar gocche. Mane ekkana harap judi le osobbo, obodro, beyadob, lanye, ni guri no honni. Te se jatiyo ekkan te bebohar gocche de. Homa dokkani sen dokke bile obodro ai de. Tumi samma hi obodro. Je hai hade siye digile a guri setan de. Mane je je obosta gurinei dekkon se obosta ekkere mohito oi jeyonne guri ai de. Bekkuno monot ejotte muiyo lom, mottuno monot purilo, ado dol age. Te tara bebohar deginei te tiroskar gocche. Tiroskar gurinei Brahmonun opomanito oyon. Mono duk oyon de ai. Emon mono duk tiroskar hepenei Tara mone hocchon de ijjot man somman hoda sej guri di. Hono rokome hamakkai thanar poredi gelak. Te jiyon jabar rag hingse loi. Te bole hejan degila, hodilak hoide biporit. Olokki, obodro, dol nei, adorso nei, tor loi no manebo Maharaj. Ekkene bilokkona. Sobai adorso dol nei, niti dol nei. Te tara hoda loi te bicche jiye raja de. Te hi olo? Se sreshto jibo ekkere poranor poran bondhu raja loi ugo montri. Hub hoj pabi. Te se montri, montri boitte bodi. Aji bore ai, sreshti bo ai de. Eni gurinei mela tela olo. Mela tela oi oi ekdine nogor bhromonot raja lammi. Nogor bhromonot lamini, raja une do gele mane protiti adamot, tar poredi sohor manuchune sroddha somman goron agi. Oi pulsidi dinei nanan babotte dinei boron goron, nanan babotte dinei sombordhona janan, obhibadon janan de. Te sedinne montribo mokko ekkere sacche macche dol gurinei oi ugure building-ottun raja jatte olode edo pidit guri. Mane te jahate tanni rini sai, se botte gurinei bor bor tumbaj tumbaj pulor sora ugure pele de, pele de. Hayot pocchegi uguredi siyeyo. Dekkiyo mohito oi jiyegoi. Raja de. Ar te bhromonot no jai ar rajbarit jiyegoi. Piri. Rajbarit piri jene bana tare sogot baje monot ude, sogot baje monot ude. Ma. Te hobor padalo de jode omuk jagat ukko mile sibe hi bojeye na no jai. Bibahito na obibahito ikke hobor lobo jo. Judi obibahito oi de oi, tale bibahito ole te lobo. E je jo hobor tobor loi dilakkoi, hobor tobor loi di dui serakke olode, o, tar ekanto priyo bondhu montribo obo. Bekkine tar emon chitto utponno oye, lobar mone hotte ekkena noi, ini ta bondhu oite no pare. Maje maje gom ude ta bondhubore mare felenei ta mokkore longa. Pen sinde gotte gotte rettobo gum nei. Te ses muhurte hotat gurinei oi bibek utponno oye, gyan utponno oye, se bibek gyan olode tomar laj dor de. Te hotat gurinei bibek utponno oinei hotte, "Iyen do ekkan dol nei ham obo, tar do malik agon, giroj agon, sami age, ikke sami tenei mui judi jor purbok long, mor ekkan raja ijebe sunam age, mui je poraja, iyen ekkere dol no lage, no manebo, ebong manje ninde guribak, bodnam guribak, soboniyo noi." Laj doran te utponno oinei domon gocche. Sei Utpol bonna, sinde guri so, ek somoye gorib kule nei. Oi dan kormo gurinei bhante bore. Sibar orohot bhante de. Dagettune emon daget docchon, habor suborone habi hari nejon loi diya de, bekkani. Se upojukto kalo pujugi dan gocche. Se punyor phole, Gautam Buddho somoye te ecche goi de hi? Bor sreshti manjo ji. Tar poredi bhikkhuni oye goi. Te bhikkhuni onei oi, hi oye? Oye goi olode, jidukkun bhikkhunir moddhe agon elak, se somoye te ecche goi de olode Ogrosravika. Riddhir moddhe prodhan. Jidukkun bhikkhuni agon Buddho toledi. Riddhi parade olode honna Utpol bonna. Ar Utpol bonnano oyede ena pode no, oi Podumuttor Buddho somoy tara bor makkon. Se somoye te olode bor majon manjo ji. Ek sapta bepi punyo guri guroi, o se somoye olode te nago huli. Te olode nago huli. Nago huler nag raja Buddhore pangonne jeye. Se pangonne jene Buddho sissar moddhe riddhi prodhan ukko bhikkhunire ghosona guri di. Se endi gine ek sapta punyo guri ore bor makkere. Te Bipassi Buddho somoye, Konagomon Buddho somoye, Kashyap Buddho somoye, dhoni hule, bor manye hule jormo loye, jormo loi loi se utpol dol poddo phul dan gocche, se poddo phulor rohon ejegoi para. Sinikke hiyettun thum maj baire para. Bor makke de ai. Te sinikke riddhi prodhan oi pare para. Ei Gautam Buddho somoye dhoni hule jormo loye. Dhoni hule jormo lone emon dhon, emon dhon tara harahari. Raja une bohu jone siyon, ette hoide mui lom, ette hoide mui lom, ette hoide mui lom. Dhoni hule, dhoni hule, dhoni puo, posaba une bosi un, ette hoide mui lom, halloi juddho baji arombo oye. Ses porjonto thabe, bekkani bibesona guri guri bhikkhuni guri de. Te se bhikkhuni guri dinei oi, ei riddhi prodhan oye. Te jedinne te orohonti oye, orohonti onei te Buddho bekkunor jahate sondeho duribhut oi, tare te order di. Ado Utpal Monna, manuchunor sondeho duribhut oi para gurinei tui riddhi prodorshon gor. So riddhi prodorshon gotte de hi hobor po? Jemon hotte tumi sigon ukko golojot pani lole, attan noi, dum guri undi paniyan tuli dile bana duro no puribo ni. Te bole hi gocche ni, pittimit je seran mohasagor age, sei mohasagoro paniyani attanot lonei ekkan jagat pele dibo di. Manuchune bekkune se agon. So. Seran hide bor bor mohasagor. Hado hulungot pani ije para gurinei loi loi ije pele dilo de se sagorani. Acchorjo noi ni? Tar poredi aro hi degelo? Se poredi. Ei tumi je sigon, sigon sagan, ludi tudi, her, udonot udile, podot udile, ugure ugure pele dodon ei, singor sumutto. O? Ei pittimiyan singor sigon sigon her ugure para gurinei, buri duri ugure nei, mela dede. Manuchune siyen ekkena bekkune degodon. Riddhi proyog gocche de ai. Aro siyen noi, hanto noi, sen noi sigun. Te aro degede de, ei pittimiyan dingi baneye. Ei pittimiyan hide dingi baneye. Bor bor pator sigun dan baneye. Bujo? Se dingibo se dubede sibe hi honde? Oja. Oja honde o? Oja ne oja? Oja. Oja. Sumeru porbot to oja mani, Sumeru porbot. Mono raja Sumeru porbot. Sumeru porbot to agede 84,000 jojon uccota bole. Mane sumudro pristhottun, sagoro pidottun ojol bole 84,000 jojon. Ek jojon soman 7, 8, 9 mil porjonto age aide. Te jodi 8 mil dhurile mane 6,72,000, 6,72,000 mil ojol, ojol. Sumeru porbotto, sibe baneyede oja. Oi patorun silun baneyede hidi, dan, dan, dan. Sigun dan baneyede aide. Bekkun guri baneye. Acchorjo obo noni. Eni gurinei riddhi prodorshon gurinei, siyot te bekkune amok oyon, acchorjo oyon, ekkere obhibhuto oyon. Siyot Buddho tare riddhi prodhan ijebe ghosona guri diye. Se Utpol Bonna sinde guri so, ecche goi de hiloi, sil paleye, silo punyo. Dan gocche, dano punyo. Bhabona kormo gocche, bhabona punyo. Ei Gautam Buddho somoye orohonto onei dugottun mukto oye.